Sive ngemasiko nemihambo yazo. Maswathi lamahle litiko lekwatisa kuchumana nebuchwephesha ngeliphimbo lelibhange lemlandvo iEswatini National Archives and Record Service libambisene nemsakazo wesive seMaswati likulethela luhlelo letiphuma ebhange lemlandvo. Inhloso yalolu hlelo kusabalalisa kwatisa nekugcina umlandvo wesive seMaswati. Kwaphinze kwaba intokodo ke ngwane kuthi nalamuhla silithole lithuba lekuhlala phansi sibe kanye elihlelweni sithi letiphuma ebhange lemlandvo ingungu inyango ingcolobane lelondolote umlandvo wesive seMaswati itholakala kaLobamba iconze nengco nengundla lenkulu yetembuthano wesive seMaswati iSomhlolo National Stadium. Lethumusa mukelwe Simelane uthi buya nendlebe ngwane ngibuye nemlandvo sibuyele emuva ngwane sitichenye ukuthi thine sibobani sibuyaphi njengoba ngwane utawukhumbula nje ukuthi kulamalanga sikito tikhathi phela ngwane lapho khona silive sigubha kutalwa kwelichawekati le-Afrika ingani nasikhuluma ngenyanga yaKholwane sikhuluma ngenyanga lapho khona kwatalwa khona inkosi Sobhuza wesibili. Kunengike lokungumsebenzi lokwentiwe ngiyo inkosi Sobhuza ngetikhathi tayo silibhange lemlandvo ngwane. Sikubone kukuhle ukuthi silethe tinkulumo takhe ikakhulukati letinetifundvo tsite lotawuthi nawe nawuhleti ekhaya ikakhulukati nangabe wawukhona itolo ukhumbule ukuthi bekayala afundzisa aphinze futhi acondzise lapho khona abona ukuthi sekuhambeke kabi khona. Asihlale phasi ke ngwane namuhla siluthakasele luhlelo mphathe wemvuvlane nani nonke bekunene ngibonga kute ngibe khona kulomhlaba lamuhla sesikhashana ngagcina kepha yokugcina kwami kwakusolukhondovana kugcina kwami kepha njengoba sengihamba nje lamhla sengiyabona sinamambala kuliqinisa ukuthi nasolo uyibuka into kayikhuli nasolo uyibuka into ayikhuli kanti ndaba nangase uhlale noma eliviki ungayi ensimini uthakhanza nje vise liqhamile ukuthi ho kanti angijabule nje kakhulu ukuthi njengoba ngilinge kube ngimeme onke amabandla uyochelena ukuthi nangiphethe lo mcabango ukuthi sitawuphila njani lapha emhlabeni ngwabite abe khona ngiyathemba ukuthi nangikhuluma elokonene le lapha kunokuthi kwamvela kuvele ngakhanyisa ukuthi kude lwadiko lapha emhlabeni sisiyapi siyaphumbutha ngilapho siyafuna belunge banelibito lako lokufuna kuthi lokutaba ngikuphi ba lokufuna ngekwakubo baye bakubite ukuthi i-experiment lokho sifuna ukuthi indlela nguyiphi njoba kuthi indlela lapha emhlabeni kufuna ngitakulinganisa ngendlela ukuthi ngaze isikhathi uyathi lo nemali athi le mali yami ngayidalisa ngani na kakhulu ngayidalisa ngani
acabange lokhu kuyekube khona la kukhethako bona ke banenhlahla ngoba ke lethi indoda abotanzile kwathi bhidli kungumhlaba kubo ekukhethene ukuthi utawukhethani kanti thina lapha eAfrika kude sokukhethako inkomo nemhlaba kuphela zwi na uphelelo kuloku uphelelo uthi naso ubuka na uhamba nje ubuka ukuthi kuto tonke letinto eqiniseni lako lo ngono kuliqinisa nguphi noma liqinisa ube silime diamond noma silime golide noma silime timotokali noma silime ti-fly machine noma silime njoba tinto tingaka nje ufuna ubona sile udale enkulu kuphezulu kwato tonke yini mina ke singakukala singakufuna ngakuthola siliqinisa naku ngidanitshela lokunye njengoba ngilekanisa ukuthi uyobona ukuthi diamond noma kuthengisa timotokali noma kuthengisani ukhanda sikonke nje lokho kuyafanana kunikhona impisa kwami asenginitekela insimo nakhona ngithi uhlomatha impondo nje ngidantekela insimo yalenye indoda ayayihluphekile le ndoda ke ihamba izula kufunyaniseke kulelive kunetipoko lotho ngasuhlangana naso lesipoko sikubusise ubese uvele nje uba uNkulunkulu ngalelo langa kuba uNkulunkulu sokonke songathola noma eseyini le ndoda iyazula hamba ithi ngabe ngase ngithole phela lesipoko lesinenhlanhla senginikeni ngacela imali ngacela imali uthi hamba wethu kantu embi kwakhe nangikoloku bese kuzofunani kuyakhetha yonke into ongasifunela lapha emhlabeni uthi ungafunani usena kuthi unye ngifuna imali kade ngihlupheka ngifuna imali nje kuphela ngibaphatha lokho nje guquka kube imali ngibaphatha noma yini guquka ibe imali ibe igolide hayi nemadlana nje ibe imali kubese kuthi lokho sengubusisile mnganami yonke into othetha ayiphatha seyigolide namamba lathi uthatha litshe wabona litshe seligolide wabase uthatha lenye litshe wayibese inqumbi ematshe asabona igolide yakhe sevele nje yonke sekuvele kumengetela yonke indlu usitayibekele legolide kubonakala ukuthi sewungena nendlini sowuphatha nemafastelo kuqoba igolide noma yonke nje into netitulo takhe kuqoba bayigolide uyabona sangumkhulu ngigcinile lapha bengisolo ngifuna khona ngifikile lapha live ligcina khona ngci bithe ilokwana teacher takhe phatha teacher kuqoba igolide ubitha timfoloko takhe phatha kuqoba igolide ubitha tipuni takhe uyatiphatha kuqoba igolide uyabona cha ngifikile egcineni yakhe bethu abafana bakhe vele bonani sebaletha kudla kwakhe bekumhluthi lokho sokubovu kumanyathela yonke lento uyawukha umhloti uthi ufaka emlonyeni ukuguquka kube igolide kansi
ubitela kunyakudla uthi akuphatha kuqoka bayigolide ho kanti uyasukuma kaloku uye equation zasengimane ngiyokuhlola equation lona emabhodo phela seyigolide yonke into awu uyakha uthi ufaka emlonyeni inyama kuqoka baligolide kwaphela nyalo kwasa Ndaweni kanjani awu uyaphuma lo uthi uyawufuna lesilwane zesipoko lesilisamnika lo sewufuna ulahla igolide nyalo awu uyaphuma ubuyela elakwaneni ufuna silwane uba lapho silwane ubathi hamba uzawusibona phi silwane lokavela nje kwaphindze kwanyamalala khona lapho hamba uthatha zula ekugcinene ubese ufika emfuleni so asanathe emanti usuyanatha gucoba igolide sewugciniwe ke lo muntu nyalo sowubheke kufa so asalamana afa lo kungenani uthi asevela nje nasathandaza nje uNkulunkulu so yinkosi bungela umphefumulo sekude lokunye sengitendile wethu kuyaphapha ngiyabhutsa ngiyabhutsa kusukela lelo langaza ngasaphinza ayifuna igolide nangilanza lensimo nje ngilandzela kube ngide ukukhanyisa ukuthi dinyenti tindlela lesingakhuphuka ngato kepha tonke tigcina tigolide ngoba ngeke uthihle lesihluphaka ngayo igolide longathi nzinzana nini nawunokudla lokuya esiswini kanganga ube ngithe ngicaba ngesikhathi uthini khona umuntu langathi uyathenga umhlaba angawuthenga ngani ikhona imali yemhlaba khanza kude thatha abondungunye babedla wona lo mhlaba uthathe labatawutala titukulwane tethu tiyasolo tidla lo mhlaba ungayithenga ke into lenjalo leliya ulithenga nje litaguga litsaba ukuthi liphelile lento lengapheli sikhuluma nje bogolide bayimbiwa nje dawuvala ijozi liphelile sekude iphelile uve bekhimbali idiamond seyiphelile uve lidudusi lidudusi lelipheliyo ngobe kwemba nje kuyaphela kepha umhlaba awupheli kude ngawulinganise nekuthi ngoba phela sicabanga ukuthi lokukhulu kumba sonke nje sicabanga ukuthi ngiyona into yokuphilana nasinemamine eveni lakithi siphelele ngikhanza mina ukuthi nasinemamine asikaphelele imine lephelele umhlaba wekulima le iyaphela umhlaba kawuphele ngaloko ke nifanele niwusebenzisa umhlaba ngendlela ukuthi ungapheli ngobe uyafa nganitshela nasempofu kufa kwawo ukuthi ngalinganisa ngalamanye amave lesewafa lamadoda atathi nalo wakini naningakawuphathi ungafa kude ngikhombisa ukuthi lelo kwana uyafanana netimayela ngisonga suku ngiyalo kwanene ngala sawubona tehluko letakwa kuthiwa athi njengatona letala pha imvumvulana lapha ngisheya kodwa libethu lakhona ngoba eluyengweni na usaqala ke kulinywa lapha layisi sefika nalapha isikhanza ke layisi ke lokunye kuyagcigcwita lokunye kunjani leli linjengelaka lo madzala kaca sicale manga nje sikhulisa laba sebendaba leli linjenge
lokunye ukukhanze bobo bhikishane lokunye ukukhanze encenye kume kwente nje aw ngasola mina enhlitweni yakho nasidumisa nje oh sesiyewela lapho sesiyayelo kwanene lapha ngesheya eplasi wakhanza lutsandzana nje kubinze kuthe du ungaboni lapha kusuka khona lapha kugcina khona kepha emanti ngakhanza asitiba ngiyabotha kulo mphathe lamanti lokho asitiba atabulala yini uthi qha ayahamba lamanti ngoba abona ngemehlo lawo lobuka ngawo kepha lapha etikalini ayahamba sonke isikhathi akemi ndzawonye nebe sengicabanga lo bese kubuka lengesheya sengicabanga lokho umzwana ke kungena enhlithweni yami ukuthi ngaphandle besihlangane kuthi linjengela kalomadzala kaca kude kepha laba kubona ukuthi kuhlangene indoda yinye zwile ebambile kubinze lutsandzana nalutheni du uthi tena kubinze kunjalo nafika isikhathi sekuvuna sekufika lomunye wabona lapha utelithengisa lelive khona lapha nase ngibuka ngikhanza nalithengisako lela layisi lesalibona lapha ngikhanza ukuthi lithi inkulungwane emashumi lamathathu lela layisi lesalibona hawu inkulungwane amashumi lamathathu kanti ukuthi negolide ejozi ayiyengcilelo kwani nakuthi lesicako lesi sibithethe inkulungwane amashumi lamathathu namadodosi abawengcilo umhlaba ngase ngibothi ake sisike mhlawumbe ke noma mhlawumbe bekuthola inkulungwane nje tilishumi kuphela wase uthatha wonke lemitile lapha kalobamba lomdzala so yathi ehlukanisela leti inkulungwane leti lishumi babe ngabe bakhekile ngalinye lilanga kulethi buka leti inkulungwane leti ngamashumi amathathu lo kunye ukukhomba nje wase ngase ayimali yokudlala ibhola angase siyo nemali nguko lokangifaka lo moya ukuthi angilinge be sifunze ukuthi nguyiphi impilo letakuphila lamanye amadoda abasitshela cha utawuphila ngcono ngamunye utawuphila ngcono ngamunye cha lento ngiyisekele ngemahlamo amabili ukuthi asesibone impela ukuthi kuyapi njoba siyele kakuthi kwamuvela kwavela sibonile lamhla sesitawubona emvumvulane nganye suku sitawubona le ku pineapple kuthi kunjani njoba siqale lapha kutinhlala abantu solo siyabuka ukuthi nguphi lokutawulungela emaswati kuhleke njoba sambanani siyabuka tonke lendzawo asikutshelwa besitshelwa ngumuntu uthi hey lokufanele emaswati kuthi siyakutshelwa ngolitinto lesitibuka ngemehlo nangidumisa ke nebe nginene ngidumisa kuthi kumnazi nasekubuka kulima kwenza konke nganobe kulima kuphila lokunye tigolide nani kufa sesivile ngendoda lapho seyafa kuthi kude ngobe nakhona usenyangeni uyakudla ngaloko ke sibambe sisibaye esikhulu sengibongele nebe kunene sengengcile la phakathi unongazintaba osemakhosi ngaso sikhathi ke ngwane
Asishaye silibeke lapha luhlelo lwethu namuhla kwadalwa lichawe lelahamba nathi sade sawufika kuMasibuse lendlula nathi kuMasibuse lade layokhothama ngeminyaka wa 1982 bekukhuluma inkosi Sobhuza wesibili. Siyethemba ke ngwane ukuthi imfundiso letifana naleti titawela etindlebeni letingito njengobe emasiko nemhambo amgcoka esiveni. Njengobe sithi silive nje sisho ngobe kukhona tindlu letitisekelo kithi lesihamba ngato letisho ukuthi sihlukile kuletinye tive. Loyo lofise kuda ate ucwaninga kabanti kunayi ingungu yemlando wesive seMaswati sikhona ngwane kusukela ngemsombuluko kuyawude kube ngolesihlanu. Asivuli ngempela sondvo, asivuli ngemaholide. Na ufuna kuda ute ucwaninga cale usitsinze etinомbolweni tamahlale ekhukhwini letithi 7606 7049. Lethumusa mukelwe simelane uthi mahle Maswati.